Шъуипчыхьашӏу шъузеплъырэ 42-рэ Кира Today Кфар-Камэ Рихьание ТВ Channel ары. Непэрэ 21-рэ май мазэм и 21-рэ ар дунаим адыгэу тет купым шъыгъо-шӏэжь мафэ ыӏуи къегъэлъагъо. Мыра иджы Кфар-Камэ къуаджэм иныбжьыкӏэ хасэм тытэт. Ныпчыхьэрэмкӏэ Кфар-Камэ щыпсэухэри, Рихьанием щыпсэухэри моу къыщызэӏукӏэнхи къырагъэкӏокӏыт шъыгъо-шӏэжь мафэ. Тыркуми къикӏыгъэ хьакӏэ лъапӏэти, ащ мэфитӏу ипэкӏэ ари къэтфэгущыӏэгъагъ. Иорданми къекӏых, етӏанэ ӏэкӏыбми, нэмыкӏ къэралыгъоми къакӏы. Мыщ тызхэс лъэпкъэгъухэри, ахэри хьарапы хъун, еврей хъун, ахэри къэкӏуагъэх, ягазеты хъун, ятелевидениер хъун, къырагъэдзэжьыни къаӏотэжьынэу. Тафэдэу мы пчыхьэр къегъэуӏи, нэкӏо къышъодгъэлъэгъут. Непэ жъоныгъокӏ мазэм итӏокӏырэ зырэ 2070-рэ адыгэ лъэпкъым ишъыгъо-шӏэжь маф. Илъэс 121-рэ хъугъэ адыгэ лъэпкъыр ичӏыгу дэдэ зэрэщырагъэкӏоди ихэку лъапӏэ къызэрэрафырэ къаго. Алахь лъапӏэм цӏыфэр къызегъэшӏым ищыкӏагъэмкӏэ игъэкъугъэу къигъэшӏыгъ. Ау Алахь закъор ары игъэкъугъэ шъыпкъэу зи щыкӏагъэ имыӏэу щыӏэр. Чӏым тэ цӏыфхэмэ дэгъуи дэи ягухэмэ ярилъэу къырекӏох. Арарми зэрэщытыр адыгэм лъэпкъ гъэкӏод къызфехъулӏагъэ ар фэшъуашагъи арэп, ибзэгагъи фэшӏэп. Ар зэрихьагъэр янахь бзаджэу, дини имани ямыӏэу цӏыфэу чӏым тэтхэмэ зэращыщагъэхэм фэшӏ урыс пачъыхьхэмрэ ядзэрэ. Адыгэ чӏыгум илъэпӏагъэрэ идэхагъэрэ теплъагъэр къыкӏэмынэцӏын ылъэкӏытыгъэп. Ащтэу щытыгъэми, дэхакӏоу къеӏайлъэенэу къеӏайлъэегъэ купэр адыгэ лъэпкъыр пэӏуцожьышъугъ. Илъэс 1173-рэм нэс. Ащыгъум урысмэ ясырэ къэсыгъ. Цӏыф миллион, 1.5 миллионрэ адыгэ лъэпкъым щыщэу цӏыкӏуи ини, хъулъфыгъи бзылъфыгъи, зэуакӏуи чэмахъуи зэхэдз ямышӏэу, япэкӏэ къэкӏырэри яукӏэу урысмэ Черкесиер яштагъ. А заом къелыгъэри хэкум рафыжьыгъ. Ар лъэпкъ гъэкӏод упчӏэ хэмылъэу. Дженоцид. Тятэжъмэ, дэгъуи дэи къашӏышъмэ Тхьэр къытэтагъ яӏущтыгъ. Шъыпкъэр тӏотмэ Тхьэр къытэтагъ. Ау дэими дэй къытэхъулӏагъэми, непэ нэс илъэс 121-рэ хъугъи адыгэу чӏым тэтым зыкъешӏэжьы. Зы хэку, зы бзэ, зы хабзэ зэрэтиӏэн фаемкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэу яшӏыгъэ мафэ къыхагъэщэу къагъэнафэ. Арти Тхьэм пкӏэ фэтшӏэу Алхьамдулилла тэӏо. Тхьэ шъуегъэпсэу шъукъызэрэзэӏукӏагъэмкӏэ. Ныпчыхьэрэр къызэрэзэӏутхытэр Тхьэм иӏомэ, чылэм иимам Шубаш Нурдин игущыӏэг. السلام عليكم. إن شاء الله تيسبقو تيفشرخو دواح قتحن قافتحن دواح أرتي ختي قات أرما قاعد يقبشسو يأخر يقو قيكو آمين يقو قديرح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. يا الله وتحصابر تحزاقر تحوق غصغكوتر قزي غصغكر غصغكوتر زيت لأفرر غصغكوتر زشيجرة حر يتلاؤه فتحوسكه تقوى تلاؤه يا فبغغنو تبساوه خما تطلع خمي تنبجج خمي تيزو خمي تقول فغ خمي تبزل فغ خمي تانويت خمي قد بتج خمي وتحزاقور تقوى تلاؤه يا فبغغنو قطع قافبصنو قبغصنخو قنحخر يا فبغتقنو شهم تحابخر زربتقرم فدو. يا الله ويقوشاو يا قنحما يا نحوف صغي على جغم زرشقو خرم نحو ويقوشاو شقوغوه شاخوبسخ. يا الله قنح قافمغان يا فمغغو مخون قمغان ومغبتلغو يا تخمناغو قوقينوخون خمي قوقينوخون آخرت ما فمي قوقينوخون يا تبقى جت قوتلو أصفو يا فبصنجا. يا الله غرازخ رازو يا فخ. يا الله زدك عقوق تجر يا زاقخو أصفو يا فبصنجا قوتلو يا جوخر راحتو رمشتخو. يا الله ويقوش أخر ويقوش بتشخر قافؤه وجنة طلاب أما جبغ أشخر قاوغح يا خخر نفو يا فص يا نجهر رطو في جوصخ يا تكلكر جاب قاتج يا شكل بسابخر والتغوف يا فص يا تلاقوخر بتو زبلك أم تغتخ يا وجم وفرازو Уафэгупшысэу Джэнэт Фирдэус зыфаӏорэ Джэнэт янахь лъапӏэм пегъэмбар лъапӏэхэмрэ цӏыф шӏухэмрэ яригъусэхэу игъахьэх, ахэми тэри тыкъыщырамынэу къытфэразэу гъусэу тафэпшӏыжьынкӏэ тыкъолъэӏу. Тхьафэм телъэӏу Сурэт аль-Фатихьэм псапэу хэлъэр бысмэн лӏагъэу хэтым ӏэкӏигъэхьанэу, адыгэ бысмэн лӏагъэу хэтым ӏэкӏигъэхьанэу, лӏагъэу, хэхыгъэу, заом хэукӏыхьагъэмэ ӏэкӏигъэхьанэу Фатихьэм тафеджэ. Амин. Тхьашъуегъэпсэу. Тилъэпкъ зэрагъэкӏодынэу къызфежьагъэхэр. Цӏыфэу Черкесием исэр илъапсэкӏэ ратхъынэу зэрахъухьагъэр къытфиӏотэнэу Гъорыкӏожъ Адэм къесэгъэблагъэ. Минрэ шъиблырэ тӏокӏищырэ щырэ. Русие адыгэ заор къиублагъ. Русием заор къызфыригъэжьагъэр зы. Кавказ лъэныкъо иштэни хы Шӏуцӏэм нэсын фэшӏ. Хы Шӏуцӏэмрэ Русиемрэ ябзэгу адыгэхэр щыпсэухущтыгъ. А чӏыпӏэм Черкесиеге еджэхущтыгъ. Адыгэмэ ялэжьагъэм заом зы. Джау зэрэщыпсэухущтыгъэхэр ары. Заор кӏыхьагъ, лъэшэу къиныгъ. А заом Русием игъэфедагъ лъэкӏ ӏаеу щыӏэ купэр. Гукӏэгъуи щымыӏэу, цӏыфыгъи хэмылъэу, иастратегие инэкӏэтэу, ипэ итэу рэзэуагъ. 1193-рэм заор ыухыгъ, шъэ илъэсым ехъу адыгэхэм эзэуагъ, рэбэнагъ. Яужым яӏэ къаӏэтыгъ. Русием игупшысэкӏэ дихи къигъэхъагъэп зыфигъэтӏылъыжьыгъэхэ заом ипэу. Ахэмэ адыгэу къаӏэкӏэфагъэхэр ихьатыри, ипси, ибылыми, ибзылъфыгъи, икӏали, яти яни псэур иӏырахыгъ. Яукӏи ратэкъохьыгъ. Джэнэкӏыпсэу, лъэрпычэу чъыӏэм хэтэу ихэкур афыгъ. Лъэпкъ гъэкӏодэр илъэгъугъ. Русиехэмэ ятхыгъэмэ заплъырэм, джа лъэхъаным ехьылӏагъэу, Русие адыгэ зао лъэхъаным, тлъэгъут, щэч хэмылъэу, ягупшысэхэр, якъэрархэр, яшӏагъэхэр, зао къызеублэм, заом икӏокӏыги, зао зэухыми. Адыгэхэ лъэпкъ гъэкӏод ярашӏэныр арыгъ. Лӏыжъи, ныуи, бзылъфыгъи, кӏэлэцӏыкӏуи зэхэдз щымыӏэу псэури ягъэкӏодыныр арыгъ. Амэ акупэ зашӏэми япшъэ къикӏыгъэп. Хэкуми къинагъ, ӏэкӏыбми къинагъ адыгэхэр. Амэ непэ 150 зы илъэсрэ блэкӏыгъ. Дихи адыгэ лъэпкъыр итэкъохьыгъэу зэрэдунаеу щэпсэу. Тихабзэ, тибзэ, тилъэпкъ псэури мэкӏоди макӏо. Лъэпкъ гъэкӏодэр регъэкъу. Уахътэм тегъэткӏу. Ащ къегъэуцу упчӏэ къин. Лъэу адыгэмэ лъэпкъ, адыгэ лъэпкъым къехъолӏэтэ тапэкӏэ. Лъэу адыгэхэмкӏэ къытшӏыщтэ тапэкӏэ. Ащ иджэуап тэ тиӏэ илъ. Тэры зишӏэрэ тэ ехъурэп. Адыгэу къэнэнэу фаер емхъэрхъыщэу иадыгагъэ игъэфедэт. Икӏалэрэ ипшъашъэрэ адыгабзэкӏэ ядэущыӏэт. Адыгабзэкӏэ ядеджэт. Адыгабзэкӏи ядэтхэт. Мэмыукӏытэу яригъэшӏэт, игущыӏэ дахэ яриӏотэт, итхыдэжъхэри африӏотэт. Адыгэу къэнэнэу фаер ихэку лъыплъэт. Хэгъэгум фэет, ащи фэбэнэт, илъэпкъи къоуцот. Ихэбзэ дахи къиухъумэт, иадыгэ ныпи дырихьыет. Кфар-Кама чылэ хасэм итхьаматэ Нэпсэу Закарий игущыӏэ къиӏонэу къесэгъэблагъэ. Тхьэлӏапӏэм ицӏэкӏэ къэсэублэ. Ныпчыхьэ тызфызэӏукӏагъэр гуау адыгэ ябынкӏэ къытэкӏор ары. Къеӏуатэ Саусыры. Тичылэ къауцухьагъ иӏуагъ. Топкӏэ къыдаох. Чылэм нэбгырэ тӏокӏищырэ пшӏырэ дэсыр. Рэзэошъунэу шкоки ыубытышъунэу. Шкокэу дэлъхэри ерагъэшкоких. Урысхэр, къузакъхэр ядзэкӏэ топкӏэ къыдаох, унэхэр къагъаох. ӏашэ зиӏыгъэ купэр рэухи ракӏо. Яужым къыдахьэх, яштэ чылэр. Шъудэкӏ, дэмыкӏырэр рэукӏыгъэмэ ялъыкӏот. Зытэплъыхьи ыӏуагъ, Сибэбэжъи, синэнэжъи, сишнахьыкӏи дунаем хэкӏыжьыгъэх. Чӏэтэлъхьажьых ыӏуагъ. Унагъомэ заухьазырырэ кощытхэу. Сятэ тегъэтӏыси къытеӏо ыӏуагъ, бзылъфыгъэмэ яреӏо ыӏуагъ. Щагум тыдэкӏмэ шъуинэпс къешъумыгъэх. А кощкӏэр ары тышъумыгъэкощ, зышъущэӏэжь. Тхьэм къыттилъхьагъэ тщэчын фай. Анахь мышӏэми, тыгъукӏа баб сӏуагъ, тыцӏыф, сикӏал сэшӏэ ыӏуагъ, зыщэӏэжь. Унэмэ къарекӏых еӏо цӏыфхэр. Урамым къытэхьагъэх, къадэкӏых. Тлъыкӏуатэмэ къэсы къакӏорэ цӏыфэр нахь борэхъу, нахь борэхъу. Тигъунэгъу ныоу иӏуагъ илъэситфэ ипӏэ къыхэмыкӏыгъэр. Икӏэлитӏу къиштагъи къехьы иӏуагъ. Ялъэӏу иӏуагъ, сикӏалэх, сыкъыщышъун, сыдэшъумыхьыжь, сыкъыдашъун, шъо шъуаӏэпыкӏ. Адрэ унагъор Хьасан иӏуагъ, нэшъу, илъэгъурэп иӏуагъ. Ащ икӏалэм икӏалэхэмэ яӏапэ яӏыгъэу къыращыжьагъ иӏуагъ. Сымаджэхэр сымадж иӏуагъ, егъэзыгъэр егъэзыгъ, гъогум тыкъытахьэ иӏуагъ. Тыкъылъыкӏуатэмэ къэс иӏуагъ, хыгъунэм цӏыфэу ӏутым уздыхэуцон чӏыпӏэ иӏэщэп. ӏуашъхьэмэ осэу ятэлъхэр плъыжьэу рэхъуирэ тӏу иублагъ, тхьэ ӏоф иӏуагъ рэхъурэр, рэгъырэмэ яфэдэхэу иӏуагъ. Цӏыфмэ яфэмыщэкырэри ӏуашъхьэми фэщэкырэп иӏуагъ. Ныорэ бзылъфыгъэрэ янэпсэу къехырэр псыхъом фэдэу рачъэ иӏуагъ, щыгъу хым хэлъым фэдиз идыгигъэу. А купэр тинэкӏэт иӏуагъ, къакӏохи тырагъэтӏысхьэ иӏуагъ хъуахьхэмэ. Тыкӏыкӏыри пэтрэу сятэ къысеӏо иӏуагъ. Сикӏал иӏуагъ зэ къэуцу, укӏымыкӏыгу иӏуагъ. Шъыд узыфае зысэӏом, зэкӏакӏуи иӏуагъ, дэсщыфыжьэу къыщытнагъэр иӏуагъ, еуиукӏ иӏуагъ, джаурмэ къафщанэрэп иӏуагъ фэдэхэр. Иӏуагъэ тшӏагъ иӏуагъ. Яужым къыӏунагъэхэр иӏуагъ, Хъуахьмэ такъырицӏыхьи тыкъызӏокӏэм, чэмрэ иӏуагъ, мэлрэ, кэтрэ, цӏыф къыӏунагъэп иӏуагъ. Къыӏунагъэхэр хьадэрэ рэлӏагъэу гъогу гъунэрэ хы гъунэрэ яӏулӏыгъэхэр ары. Гекупэ къызэрэташӏагъэу, Гекупэ тишъхьэ къызэрикӏуагъэу къызиӏотэжьыгъэр унагъоуи рэхъугъ, цӏыфхэри тэкӏыгъэх, цӏыфэуи тыкъэнэжьыгъ. Мары мы купымкӏэ тыщыс. Непэ адыгэу дунаим тэт купым, къэралыгъоу дунаим тэт купым, адыгэ зис купым, нэбгипшӏы нахь имысыми, нэбгитфы нахь имысыми, непэрэр ягъэмафэ. Адыгэ бейракъыр яӏыгъ. Бзэ зишӏи, зимышӏи регущаӏэ мыщ. Тикӏалэхэр ныпчэдыжьрэ къакӏорэ мы къэтӏуагъэм иужь итых. Чылэм дэсэр чылитӏум Рахьани Кфар-Ками тхьамафэ рэхъуи кӏалэхэмэ яхэтгъэтӏысхьан фэшӏыкӏэ, ящымыгъупшын фэшӏыкӏэ Мыхэр зэтэхьэх. Тэ тиӏэ илъ лъэуж къэнэжьыкӏэу тыкъэнэжьыт. Джаурмэ тызэрамыгъэкӏодышъугъэр тэшӏэ непэ. Хыг тэ тиӏэ илъ зыдгъэкӏодыжьыта зытымыгъэкӏодыжьыта? Тэ зыдгъэкӏодыжьытэп сэӏо. Шъори шъоӏо, адыгэу дунаим тэт купми еӏо. Дунае зэхъокӏы. Непэ япэрэу Туркием исган рош мимшела къэсэӏо кэтибзэгу зэпсэум гу лъитэн фэшӏыкӏэ. Черкесхэмэ къащышӏыгъэр тэрэзэп, Русием ишӏагъэ тэрэзэп иӏуи япэрэ къаӏо къыщаӏуагъ. Адыгэ политикэгэ Джорджие нэмыкӏырэмэ яӏуагъэхэмэ янэмыкӏыр. Туркием къыщаӏоным мэхьанэшхо иӏ. Нэмыкӏырэ хэгъэгумэ яфэдэп. Адыгэу дунаим тэтым ипроцент тӏокӏиплӏым нахьыбэ туркхэр ары зисыр. Гэхэр ары купсэхэр. Адыгэмэ яӏуагъ узщефэхырэм укъыщытэджыжьыт. Мо тыкъым тыкъыщефэхыгъ. Тхьэм селъэӏу. Адыгэу ефэхыгъэ купэр тэдэрэ чӏыпӏэм къыщытэджыжьыни, типкъи тыкъиуцожьыни, тибейракъи рысырысэу Тхьэм къытипэсырэ купэр тикъабыл гъогу тэрэзэ тигъэлъэгъунгэ селъэӏу. Тхьэ шъуигъэпсэу. Унагъохэр ухъуагъэх, цӏыфхэр итэкъухьагъэу хъугъэх. Къэнагъэу зыкъэзыугъоижьышъугъэм иӏэр ишти гъогум техьагъ. Къакӏорэ пикэр ащ егъэпхыгъэу къэтын. Къэзгъэлъэгъотэр Апшъэ Рустамрэ Тинал еджапӏэм икӏэлэеджакӏохэмрэ. Унэр къэукӏыӏыгъ. Хьакури мэкӏосагъ. Къэнэжьыгъэ нартыф пӏастэ тӏэкӏур кӏыӏэ хъужьыгъэу, лагъэм зэрилъэу, сятэм къишти шаум ихьыгъ хьэхэм ригощыжьынэу. Сятэм аущтэу зыкӏишӏыгъэр зыгоркӏэ тыдэкӏ хъумэ, хьэхэр къытлъымыкӏон фэшӏ. Унэ кӏоцӏым ибзэгу иуцори, ипаӏо зытырихи, ышъхьэ кӏихи, кӏашъом еплъыгъ зы тӏэкӏурэ щытыгъ хаплъэм фэдэу. Еужьу иӏуагъ. О ти Тхьэ, тэ тхьамыщкӏэхэр уишӏугъом тыхемынкӏэ. Хьаку кӏосагъэм зыфигъази риӏуагъ. Уимашӏор мыужьыхыжьэу, ерагъи мыхъоу сядэжъы бгъэфэбагъ. Сяни сяти, сикӏалэхэри, уифэбагъэрэ уинэфыгъэрэ къытэптыгъ. Къысфэгъэгъу, укъызэрэзгъэкӏуасэрэм фэшӏ, къытфэгъэгъу укъызэрэдгъанэрэм фэшӏ. Етӏуанэу икъамэ къырихри, хьакум яжьэхэр щыригъэзий, чӏыгум щыщ чӏы тӏэкӏу ихъыдэн чысэ цӏыкӏум ритэкъуагъ. Сыщымыӏэжь хъумэ, мы чӏы тӏэкӏур сибгъэгум къыстешъутэкъожь. Иг шъуинакӏу сяуж итэу. Тежьагъ. Гъогум тытехьагъ. Хыгъунэм ипакӏэ тэкӏо. Куп цӏыкӏу тыкъежьагъэу, гу лъытмытэу нахьыбэ тыкъэхъугъ. Тигъунэгъури мары, макӏох. Янэр кум илъ, сымаг, деижъ шъыпкъ. Илъэситф мэхъуи щылъ къэмытэджэу. Тхьамыщкӏэжъым мэщэӏу. Тэдэ мыгъо сывэшэ, лъофэщ, сыкъэвгъан мо тӏэкӏуми сыкӏэфлъхьажьы джары. Лъо сышӏэта а тӏэкӏум, гъыуэ къеӏо. Тыкъэмыуцу зы сыхьат горкӏэ лъакъокӏэ тыкӏуагъ. Цӏыфхэр мацӏэм фэдэу къызэхэхьагъэх. Цӏыкӏуи ини, лӏыжъи ныуи, хъуи бзый псомкӏи зыуэ куп фэд хъу текӏыжьы хэкужъым. Лӏыжъ гор сигъунэгъоу макӏо. Дэгъу дыдэу сэшӏэжьы сэ ар. Чылэм сыд фэдэ джэгу ямышӏыми, сыд фэдэ зэхахьэ ямышӏ хъуми, а лӏыжъыр шыкӏэпщынэ еущтыгъ. Лӏыжъыр нэшъугъ, янэм иныбэм къызэрикӏэу мы дунай нэфым итхъагъуи идэхагъи зы налъэ илъэгъугъэп. Ерагъэу, шъокъинэу, илъакъохэр илъэшъу-илъэшъу цӏыкӏу-цӏыкӏуу макӏо. Ишыкӏэпщынэ къызыпхихи, тӏэкӏу къеуи, орэд къиӏоу иублагъ. О си лъэпкъ тхьамыщкӏэ мыгъо, тыздакӏуи тымышӏэу тафы мыгъо, о си хы Шӏуцӏэ мыгъо, сыту уфэ о! Си хэкур сыту цӏыкӏу мыгъо, тиӏуашъхьэхэм шъукъеплъыжь моу тӏэкӏу димыкӏыпэу, типсхэмэ шъукъешъожь ямыгъэгъушъыпэу. Шъуилӏахэмэ ешъуӏуагъа шъукъызэрэмыкӏожьытыр? Ахэр къэжъугъапцӏэу рэхъутэп, ахэр къытпаплъэх. Ахэр мэгугъэх. Типсэхэр хэкум къытэнэ тэ текӏы, тыздэмыкӏожьыны мыгъо тэкӏо. Хыгъунэм ипакӏэм тыкъэсыгъ, цӏыфыр мацӏэм фэдэу зэхэтых. Цӏыфкӏэ къухь цӏыкӏухэр яузэдэу тӏэкӏу чыжьэу ӏуащэу къухь фэм рагъэтӏысхьажьыгъэу яублагъ. Тэри тыӏухьагъ. Тятэм къеупчӏыгъ, Псори шъукъакӏуагъа? Ары, ыӏуагъ. Ащыгъум моу шъукъитӏысхь. Шъукъедаӏу. Зы чэми, чэти, мэли зыгори жъугъэцӏэшъухьэтэп мыщ псы цӏыф псау ихъурэ. Мы тӏэкӏум Туркухьэ щытхьамат къухьымкӏэ. Мэцӏацӏэу, куо, къытэгукӏэу, къытшъхьэшъуашъоу, зыгорхэми яоу афэдэу дыкъырагъэблэгъагъ. Лӏо тшӏэты, псомкӏи зыдгъэшъхъыгъ, зыгорэми зыгорэ къиӏуагъэп. Сэри сятэшым икӏалэм ягъусэу яужу дыкъэнэжьыгъэу, псори идгъэтӏысхьажьыгъэу тыӏукӏыжьыгъ. Зыгори ӏутыжьыгъэп, зыгори къэнэжьыгъэп. Зы макъ гор тэӏугъ. Сапэ игъэутасэу, шым бахъэ къыхихэу, зы шы гор ӏэхэ къытфишӏэу, къытлъыкууэ къеӏо, Шъуагъапцӏэ, шъуагъапцӏэ, шъумыкӏу, шъумыкӏу а тӏэкӏум, шъумыкӏу мыгъо, шъуикӏалэхэр гъэрхэу, пщылӏхэу, пщэрыхьхэу ягъэтых. Дзэм макӏор, мыкӏохэр яукӏыжьыт. Шъуипшъашъэхэр шъуз пшӏырыпшӏэу ящэтырхэр яузэдхэу яӏыгъытых, шъори, къэнэжьыгъэ тӏэкӏур, шъулӏагъэм шъодэу шъупсэут. Ахэр къиӏоу, шыур шым зэрэтесэу псым къыхэхьагъ. Шым ишъхьи, шыум ипаӏуи къамылъэгъужьышъо нэс зычӏигъэбыгъ. Тиӏуашъхьэхэм идунаим ифагъэу нахь цӏыкӏу-цӏыкӏу хъуурэ тэкӏо мыгъо. Тыздакӏори тымышӏэу тафы мыгъо, тащэ мыгъо. Тызтащэри тымышӏэу тыкӏотыжьыпэнкӏи мэхъу мыгъо. Рихьание чылэ хасэм итхьаматэ игуадзэ Турк Наим игущыӏэ къиӏонэу къесэгъэблагъэ. Мы ӏалэхэр плъэгъэхэу моу къэуцоу къэгущыӏэныр къин дэд. Гур къепӏытӏы, нэпсыри къегъакӏо. Сыда тилажь? Сыда тилажь хэхэсэу чӏым егъашӏэм тытетынэу? Сыда тилажь тичӏыгу лъапӏэ ижьы къытӏумыхьанэу? Сыда тилажь Кавказым ипсы ӏэшӏу къытӏумыфэнэу? Сыда тилажь тиныдэлъфыбзэкӏэ темыджэнэу? Сыда тилажь, сыда тилажь? Тикъошхэр, тишыпхъухэр, мы упчӏэмэ хэхэсым щыпсэурэ адыгэ псэуми ренэу тягупшысэ. Лажьэ тимыӏэу тихэкужъы тыкъырафыгъ, тыратэкъухьагъ. Лажьэ закъо тиӏагъэр тичӏыгурэ тилъэпкърэ тимыгъэкӏодын фаем тызэрэзэуагъэр ары. Жъоныкӏыгъугъэм итӏурэ итӏокӏырэ изырэ 1173 илъэсым Урыс-Кавказ заор аухыгъ. Адыгэ лъэпкъым гухэкӏыгъошхо щыхъугъ. Непэ адыгэмэ лъэпкъ гъэкӏодэу зэрашӏылӏагъэр илъэс 121 мэхъу. Къытырикӏуагъэр тыгу къэдгъэкӏыжьын ищыкӏагъэп, гулъытэныгъэ горэ къыхэтымыхыщтэу зи зэтымыгъэшӏэщтмэ. Тятэжъмэ аӏуагъ, утӏумэ уз, узымэ ущымыӏах. Ари зы ӏэ закъоу Тызэдэӏэпыӏэжьэу тызэдэпсэун фай. Тикӏэлэгъуалэмэ къинэу тятэжъмэ ялъэгъугъэр ящытгъэгъупшэн фаеп. Тибзэрэ тихабзэрэ къэтгъэгъунэнхэ фай, тиадыгагъэ тымыгъэкӏодэу тымыгъэкӏодын фай. Аужым адыгэу заом хэкӏодагъэмэ пстэуми тафэлъаӏо, Тхьэм гукӏэгъу къафишӏынэу, джэнэт лъапӏэ къаритынэу. Шъопсэу. Адыгэ лъэпкъ гъэкӏодым къелыгъэ цӏыфхэу мин пчъагъэ хы Шӏуцӏэм иӏушъо щызэрэугъоихи мэзэ пчъагъэ ащ ӏусыгъэх. Мэлэкӏалӏэрэ узрэ къинрэ нэмыкӏ амылъэгъоу. Мы къакӏорэ пикэр ащ ехьылӏагъэу усэ цӏыкӏу Апшъэ Рустам къытфеджэт. Зы. Хым и ӏушъом жьыбгъэ къепщэ. Зэрызехьэх цӏыфхэр щтагъэх. Мафэ къэси бэу ахэкӏыр. Лӏахэр пчыным щагъэтыгъэу, я хэкужъыр ябгыныгъэу, ӏус хы гъунэм кӏэгъожьыгъэу. Нахь ныбжь зиӏэр шӏу сымаджэх, тӏэкӏу ерагъы гъогум телъы. Уз емынэр къыхэхьауэ цӏыкӏуи ини къимыгъанэу бэ иукӏыр, бэ игъалӏэ. Нану цӏыкӏур гъыуэ-гъыуэ тӏэкӏу къэщэӏуи щигъэтыгъ. ӏулъ хы гъунэм псэкӏод цӏыкӏур, пшахъор ишхыӏэн хъужьыгъэу. Кум ис цӏыфхэр имызагъэу зы лӏы пхъашэр къэтэджыгъ. Имэкъ гъумджэм цӏыфхэр еджэу зы куп цӏыкӏу къыфеплъэкӏыгъ. Шъуимыкӏыжь, шъумыкӏо тӏэкӏум, шъо шъуагъапцӏэ, шъуакӏодыт. Икӏэлэхъухэр ягъэзаох, къелыжьыгъэр яукӏыжь, хьэдэ тӏэкӏуи къамыхьыжьэу шъофым илъэу ягъэгъужь. Пшъашъэу тиӏэхэр шӏодахэу, шъуз пшӏырыпшӏэу яшӏыжьахэу, ящэтырхэр яузэд. Ащ кӏэсыныр фэмыижьыр лей ирахэу яукӏыжь. Тхьэкӏэ сэӏо, сишхэр, шыпхъухэр, сэ мы сӏуагъэм пцӏы налъ хэмылъ. О сэ сян, ситат, нахьыжъхэр, гъогу мыгъожъым шъутемыхь. Ащ нахь дэгъуба унэ нэкӏхэм шъукӏу, шъуихьажь, шъукӏожьба, къэжъумыгъан хэкужъыр нэкӏэу. Кӏуам, икӏам, кӏожьын иӏэжьэп. Куо-гуо лӏы пхъэшэжъыр урысыжъхэм ар яӏуагъ. Къэзэкъыжъхэр лӏы пшъэкъэжъыр япхъотагъэу къакъузыгъ. Башкӏэ еу, ут ирату, яӏэр япхи, псым хадзагъ. Мо, кучӏагъым кӏэлъ изакъоу. Уз къепхъуагъэу пшъэшъэ къабзэ. Джэбыныпхъэр телъ илъакъом. Нэбдзэ къуанчъэ, нэпэ мазэ. Инэпситыр къелъэлъэхэу, Тхьэм елъэӏу гъыбзэм хэтэу. Сяти сяни зыо мыгъо Истамбылым декӏыжьых. Сыздэкӏонэу дахэ мафэр гъашӏэ сиӏэр шӏоухыгъ. Сипсэлъэгъу кӏэлэ гущэ, хьэдэӏуси къысфэшӏыжь. Синэу, сипсэу, сихэкужъы, сымылъагъоу сэкӏодыжь. Тиеджапӏэмэ якӏэлэеджакӏохэр Къурӏаным щыщэу Сурэт Аль-Фатихьэ къытфеджэнхи, ащ икъынэужым адыгабзэкӏэ зэблэдзыжьыгъэу къеджэщтых. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Аллаху гукӏэгъушӏэу гукӏэгъу зыхэлъым ицӏэкӏэ. Зэрэдунаеу итхьэу Аллахум щытхъур идэжь. Гукӏэгъушӏэу гукӏэгъу зыхэлъэу. Пщыныжь мафэр иӏэ зыкӏэлъэр. Шъхьащэ тэ къыпфэтэшӏы. Тыолъэӏу о ӏэпыӏэгъу укъытфэхъунэу. Гъогу занкӏэм о тырипщэнэу. Шӏу о зыфэпшӏыгъэхэмэ ягъогу нахь, губж лъэш зыфэпшӏыгъэхэр зытетхэрэп, гъощагъэхэри зытетхэрэп. Урыс-адыгэ заом адыгэ чылэ мин пчъагъэ агъэстыгъ. Цӏыфэу ахэмэ къадэщтыжьышъугъэхэр ечыжьэжьыгъэх, къэнагъэр чылэмэ ядэстыгъэх. Ащ ехьылӏагъэу орэдыжъ кӏэлэеджакӏомэ къытфаӏот, Апшъэ Рустамрэ Дание Лӏыпӏыйрэ шыкӏэпщынэрэ къамылрэкӏэ ягъусэхэу. Тичылэ хьакӏэу Тыркум къэкӏыгъэу дэс Байрам Алаиддин кӏэлэегъаджэщтыгъ, непэ адыгагъэм пылъ, гущыӏэ заулэ къыӏонэу къесэгъэблагъэ. Адыгэр сикъош, ошъогум къизыгъэп. Зы пкъэу, зы лъэпкъэу къушъхьэм кӏэсыгъ. Сэшхор къырихыми, хыем лъыхъугъэп. Лӏыгъом рыгъуазэр адыгэ пстэу. Тыдэ тафыгъэми, тыдэ тадзыгъэми, тынарт лъэпкъышъ, къушъхьэу зытшӏэн. Силъэпкъ макӏэп. Макӏэп илӏыгъэ, ащ идэхагъэ, ащ ицӏыфыгъэ, Зэрэдунаеу непэ рыгъуаз. Ей, Саусэрыкъу, о тыпфэрэгъуаз. Шъутфэрэгъуаз, силъэпкъэгъухэр. Шъопсэу, ӏошъхьэмафэ, опсэу, Фэнысэ. Шъопсэу, адыгэ лъэпкъыр. Орэпсэу зэрэдунаем тетэу зэрэадыгэ лъэпкъыр. Тхьашъуегъэпсэу. Цӏыфым зыгорэ игу къэкӏыжьмэ, ежь дэдэм къехъулӏагъэу щытмэ, нахь шӏошъхъуныгъэ иӏэу игу къыдеӏэу къыхэлажьэ. Кфар-Камэ чылэм илъэс шъэрэ тӏокӏитӏурэ хъугъи тыщэпсэу нахь мышӏэми, Дэхьа непэ нэс цӏыфэу заом хэкӏодагъэмэ ащыщэу яцӏэхэр тэшӏэх. Гупсэм инэнэжъы ятэ Чэмшъо Ахьмэд ицӏэу, илъэсипшӏ нахь имыныбжьэу къухьэм исыгъ хы Шӏуцӏэм тэтхэу. Ишыпхъу цӏыкӏу Рэбхьат зицӏэу ипсэ зыхэкӏым, къухьгъачэмэ хым ар хырадзэжьыгъагъ. А пшъэшъэ цӏыкӏоу зилажьэ зимыӏагъэм ишъхьэкӏэ усэ цӏыкӏу Пцэжъые дышъэ ицӏэу Нэпсэу Нурэ къытфеджэт. Къухьэр тхьапэм фэдэу псым зэредзэ. Зым ихэ щыӏэ, зым ипшъэ. Цӏыфхэр зым зэреубзэ. Цӏыкӏуи ини къахъулӏэрэ дэдэр яшӏэ. Гъымахэр шъэфэу тэди къыщэӏу. Уае чъыӏэм игъэчъыгъ тикӏышъо. Къухьыжъэр хыом егъэщэӏу. Хы мыгъоу тызтетэр хы Шӏуцӏэ. Сисабый цӏыкӏу пытэу сыӏыгъ. Инэ цӏыкӏухэр къысэплъэу ерагъэу мэфапщэ. Ипсэ цӏыкӏу зэрэхэкӏырэр гу лъыстэу, сикӏокӏ илъэу кӏосагъ сипшъашъэ. Сигум ищыкӏырэр къыдэзгъэкӏымэ, укъысӏапхъотни къыуашӏэтэр сэшӏэ. Ащ пай сыкъыбдэгущаӏэрэм фэдэу усӏыгъэмэ, орэд къыпфасӏоу сыкъыопӏашӏэ. Сигу зэрэучъыӏыгъэр къыхэсымыгъэщэу гущыӏэ дэхэ цӏыкӏухэмкӏэ сыкъыпкъошъашъэ. Ау цӏыфхэр тыгъужъым фэдэу зыкъысфашӏэу къысэупчӏых, Шъыда моущтэу шъэфы уипшъашъэ? Къэхъугъэр сымышӏэу къысӏахыжьыгъ. Хы Шӏуцӏэ мыгъор а уикушъэ. Тхьэм укъысити укъысӏихыжьыгъ, псы куум укӏуагъ, о пцэжъые дышъэ. А уздэкӏуагъэр дэдэм сигу кӏуагъэ. Сыкъызелыжьыгъэр Тхьэм цӏыфыр ремыгъашӏэ. Ау Тхьэ лъапӏэр ары къызытиӏуагъэ, шъо сабый цӏыкӏухэра тиджэнэт рищэ. Сэ си цӏэр Лӏыкъэсэй Хьэмзэт сриӏуэ. Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ сыадыгэщ. Адыгэ лъэпкъыр дызэкъуэт, дызыуэ, ди лъэпкъ, ди хэкум дыщыпсэужу Тхьэм псоми дигъэлъагъу. Нокӏуэ, Амман, Иордание. Адыгэ, фӏэхъус апщий. Сэ си цӏэр Щхьэпцӏэжыкъуэ Тӏарыкъщ, Иордание Амман къалэм сыдэсщ. Дунейм тет адыгэм зы псалъэкӏэ зыфхуэзгъэзэну сыхуейщ. Си къуэшхьэ, си шыпхъэ. Дызэкъуэтмэ дылъэщ. Шапсыгъ адыгэхэм зэрыжаӏэм хуэдэу, утӏымэ уз, узмэ ущыӏэхэп. Аращи, дызэкъуэтын хуейщ, дызэрыӏыгъын хуейщ. Нокӏуэ, Щакӏэ. Шъуимафэ шӏух, ныбджэгъу лъапӏэхэр, непэ Кичимае тыщыӏ, Шэхэкӏэй тыщыӏ. Адыгэ чӏыгум тытэт, сэ сцӏэ Гъошъо Аслъан. Непэ мафэм ехьылӏагъэу къэсӏонэу сызыфае тиадыгэ цӏыфы зыкъиугъоижьэу, ичӏыгу дахэ къекӏужьэу, хэти амал зиӏэ, лъэкӏ зиӏэм къыгъэзэжьын фае хэкужъым, шъупэмыплъ, шъупэмыплъ, шъукъафыжьыфэ нэсыкӏэ шъожьыжьэу шъукъэкӏожь. Тхьашъуегъэпсэу. Адыгэ дунейм тетым фӏэхъус гуапэ фызох. Эр-Рияд, Саудовскэ Аравием къикӏыу, си цӏэр Шэру Залинэщ, мыбы сыдэсщ. Адыгэхэр псори дызэрыӏыгъын хуейщ, ди хабзэр, ди тхыдэр, ди бзэр къэтӏэтыжу. Тхьэм куэдрэ дигъэпсэу, узэкъуэтмэ улъэщ. Нокӏуэ Налшык. Сэ си цӏэр Хьэсэн, Хьэумэ сащыщ, Къэбэрдейм сыщыщ, Налшык сыдэс. Адыгэу мо щӏы хъурейм тетыр ди хэкур тщӏэжу, ди хабзэр тщӏэжу, зы бзэкӏэ дыпсалъэу мы щӏы хъурейм дытетыну хуейщ, нокӏуэ Черкесск. Черкесск къалэ дыкъикӏыу фӏэхъусышхуэ фыдох. Сэ си цӏэр Артур. Сэ си цӏэр Давлет. Утӏумэ узы, узымэ укӏуэдыжыну. Дэ ди хабзэр длэжьу, ди бзэм дырипсалъэу, ди хэкум дызэгъусэу дисыжын хуейщ. Дызэкъуэтмэ дылъэщ. Нокӏуэ Прагэ, Чехие! Уэ си адыгэ лъэпкъ, Прагэ сэлам къуех. Ди закъуэмэ дыкӏуэдыжынущ, дызэкъуэтмэ дылъэщ. Нокӏуэ Америкэ! Адыгэ шыпхъухэ, адыгэ къуэшхэ. Сэ си цӏэр Дариал. Си унэцӏэр Кэгъэду. Нью-Джерси штатым сыщопсэу. Мы махуэм мейм и 31 щхьэкӏэ сэ сопсэлъэну сыхуейт. Дэ зэпыту дызэгъусэу дыщыӏэну хуейщ. Дэнэ дыщопсэу, дыдэӏэпыкъуну хуейщ. Зы мурад диӏэну хуей псори зы махуэ гуэрэ Кавказым дыкӏуэжыну, дызэгъусэу дыпсэуну хуейт. Ара сэ сыхуейр жысӏэну. Тхьэм жиӏэмэ, зы махуэ гуэрэ ар пэж хъунщ. Фыпсэу, узыншэу. Щхьэщхьэхуэ сэлам гуапэ фызохыр дунейм дэнэкӏэ адыгэ щыӏэми, псоми, псоми си нэхъыжьхэм дей къыщыщӏэдзауэ, ди нэхъыжьхэр, ди тхьэмадэ лъапӏэхэр, си къуэш, си шыпхъухэр псоми сэлам гуапэ фызохыр. Си цӏэр Исхьэкъс, Акъейхэ сащыщ, си анэ Къардэнхэ ящыщ, Тыркум сыщопсэу, Истамбул сыдэс. Ди жагъуэси Урысым адыгэр къызэрекӏужрэ абы лъандэрэ дунейм икъухьауэ итс. Хэтыр Израиль щыӏэс, хэтыр Америкэ щыӏэс, хэтыр хэкум къинас, хэтыр Сирие щыӏэс, дэри Тыркум щыпсэу адыгэм ди бзэр ӏуэхукӏэ мэкӏуэдыжыр, ди жагъуэси. Сыныволъэӏу, анэ-адэхэм сыныволъэӏу, кхъыӏэ ди бзэр дывгъэхъумэ, фи сабийхэм евгъэцӏыху. Араси, ди адыгэр лъэщщ, ауэ зыкъуэтмэ лъэщщ. Алыхьым дызыкъуэтыну, дызэрыӏыгъыну, дыздэӏэпыкъуну насып дыхуищӏ, адыгэр куэдрэ-куэдрэ игъэпсэу, куэдрэ-куэдрэ ӏуэху дахи утыку кърилъхьэну, къару къритыну Алыхьым насып хуищӏ. Узыншагъэ Тхьэм къуит псоми, псоми сэлам гуапэ фызохыжыр пщыхьэщхьэ. Адыгэу мы дунейм тетым Аустрием бгъэдэкӏыу сэлам фыдох. Сэ Жыгунхэ сарей, Борис си цӏэр. Сэ Хьэщэхэ сащыщ, си цӏэр Самин, Австрием сыщопсэу. Нобэрей махуэр зыщымыгъупщэн адыгэу мы дунейм тетыр Тхьэм дищӏ. Адыгэ хабзэр тщымыгъупщэу, бзэр тщымыгъупщэу, дызэрыӏыгъыу, дызыкъуэту мы дунейм куэдрэ Тхьэм дригъэт. Лъэпкъ быдэ Тхьэм дищӏ. Сэ си цӏэ Асие, Нэпсэумэ сащыщ. Сэ си цӏэ Нурдин, Чэмшуэмэ сащыщ. Сэ си цӏэ Ив, Тхьэхъумэ сащыщ. Сэ си цӏэ Ибрэхьим, Бжьэдыгъумэ сащыщ. Кфар-Камэрэ Рихьаниерэ ящыщхэр, тихьакӏэхэр, адыгэ лъэпкъыр. Шъыгъо-шӏэжьым изэӏукӏэ пчыхьэ ыгу къэтэухы. Тхьаегъэпсэух хэлэжьыхьэгъэ купэри, къекӏолӏагъэхэри, чэщ рэхьат къышъокӏу, гъогу маф. Непэрэмкӏэ къэдгъэлъэгъуагъ Кфар-Камэ къуаджэм тафэдэу къыригъэкӏокӏыгъ 11 шъыгъо-шӏэжь мафэр зэрэщымыгъупшыгъэри. Мыщ илъэс къэсы программэр тафэдэу къекӏокӏыт, тӏэкӏу зэтэхъокӏы, тигупшысакӏэ еным щымыгъупшынэу къэдгъэлъэгъо тэдэрэ зы нэгъуй ӏэкупэ мыщ къызэрикӏыжьыгъэхэм сабыи, ныбжь зиӏи, ныбжьи псори хэтэу мыщ къагъэлъагъом лъэшэу нэпсхэр къытегъахьэ, ау шъхьэм зыщыдгъэгъупшэу хъутэп. Тэ зы лъэпкъ зэпсэумги, зэпсэумги тызэкъот, тызфэбанэрэ енэу хэкум тыкӏожьыни, ти хэку Черкесие ишъхьафитыныгъэ къэдгъэуцужьыныр ары. Ащкӏэ типрограммэ пчыхьэм къэтэухы, гущыӏэбэ къетымыгъэхъоу тхьашъуегъэпсэу.